Titiang saking kelompok kuning jagi maktayang orti pertibi. Sebelum memulai orti nika, kelompok titiang jagi maktayang yel-yel. Kuning, kuning cerah, kuning bangkit menuju kuning era baru. Bih, saja to i Songkeng, kondén masih makamen. Oh, saja Songkeng, kondén to milu melajah ngigel. Aduh, males saja. Ya, kondén misi melajah ngigel. Adané ngaé cerita kok nyanan. Yén FYP kan bisa gaé dadi seleb, daripada melajah ngigel misi nyateng bangkiang melajah ngoan. Hah, seleb, seleb, kan dadi seleb bener kan? Abot to, maan ja terkenal di sosmed, ajak tedun-tedun ni, sing sing nawang nyén cara piting, sampai ninjin kilang-kilang sing ditu, sing nawang leké. Oh, saja no. Mah nak di pura melajah TikTok, ah. Bah, né, bo, i kemo ngajak i Jebak né sing nawang rem, memang bahkan né, kalau sudah konyang jani anaké ma-TikTokan, bah, ada mau lekat, cenik, tua, bajang, ngangkat kumpi-kumpi, nyanyi TikTok, apa kita tawang aja. Bingung, kayak gini, nyén orang sing nawang tren. Dah sing ada nak ngelarang ma-TikTok kan? Nanging sewajarné, ané pantes-pantes dogén, positif-positif dogén. Sing ja bedik-bedik TikTok, bedik-bedik TikTok, pargoy koné apa to gaéné kilet-kilet di kamerané. Oh, saja, tenaga, sing nadingan sapang apa buin sing ngajahin budaya Baliné, lan ngelestariang seni lan budaya Baliné. Ini saja. Nah, masih itu yang kamu kangen memang lu aja kan. Enggak, ini kayak itu belum, udah tahu cukup dan aku gitu. Enggak, enggak, beli pejam nih. Nah, terus kan. Aduh, cablak kena nana. Mampus ya, bawa, soleh ya, oke. Inggih, Ida Dané sareng sami, ngiring iraga nglestariang seni lan budaya Baliné. Sawiréh, yéning tusing iraga sira malih. Yéning budaya lan seni Baliné nénten kalestariang, pastika sinah lakar punah. Sané mangkin, ngiring iraga sareng-sareng ngajegang Baliné antuk mabasa Bali, ngigel Bali, lan mabudaya Bali. Om Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian. Wali malih sareng titiang Gedé Aris Trawiana Sastra. Lan titiang Putu Rara Umbina Kinarita. Ring acara Orti Kuning. Inggih pamiarsa sareng sinamian, ring rahina sané becik puniki, Anggara Paing Madampungan pinanggal 9 Agustus warsa 2022, titiang jagi nyarengin Ida Dané sareng sami kirang langkung 7 menit, mungguhin orti indik genah lahan parkir ring SMA Negeri 1 Bangli. SMA 1 Bangli, silih sinunggil sekolah sané pinih becik ring Kabupatén Bangli. Nyancan nyiksa sisia anyar, nyancan ngakéhang. Punika mawinan kirangnyane genah parkir ring sekolah. Wénten sisia sané milih kaarta olih rerama utawi majalan ka sekolah. Nanging, saking sekolah setata ngluih tata cara mangda kayanin genah parkir ring sor sekolah. Para sisia sampun polih genah anggén parkir malih. Nanging, wangun genah parkir durung puput tur kantun sedeng mamargi. Inggih, para pamiarsa sareng sami. Mangkin titiang sampun terhubung sareng Suma ring SMA Negeri 1 Bangli. Antuk Suma, galahnyane durusang. Inggih, suksma Rara sareng Sastra antuk galahnyane. Mangkin titiang sampun sareng Surya, silih sinunggil sisia SMA Negeri 1 Bangli. Inggih, Om Swastiastu, Surya. Sane mangkin tiang jagi mataken, napi sane mawinan ring ungkur sekolah puniki kakaryanin antuk genah parkir? Duaning ring sekolah nenten wenten genah parkir, pinaka indik genah parkir ring sekolah. Inggih, sapasira manten mangkin sane dados parkir irika, napi para sisiane manten utawi para guru malih? Samian dados parkir drika. Duaning genah parkir punika ring luar sekolah, napiké sisia sané parkir punika keni jinah parkir? Nggih, samian keniang jinah parkir sekitar 2.000 rupiah. Oké, sapunapi nika pakamben Suryané antuk genah parkir puniki? Yéning sakadi titiang becik punika, sakéwanten yéning taler titiang nunas mangda wénten tetanduran pinaka paneduh ring genah punika. Inggih, suksma Surya sampun nyawis pitakén, galah waliang titiang ring studio. Inggih, suksma Suma. Inggih, pamiarsa sareng sami, wantah asapunika orti sané prasida atur titiang ring rahinané mangkin. Titiang Lara Uminaki. Lan titiang Sastra, pinaka pangénter acara, nglungsur sinampura, ritatkala wénten atur titiang sané nénten manut ring arsan Ida Dané sinamian, antuk galah sané sampun kapica, titiang sineb antuk parama santi.